Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Проект «Мах иумӕ фӕуӕлахиз стӕм»-ы фӕлгӕтты Уӕллаг Дуаны хъӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты номыл цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд мемориал. Рынчынтӕн хос кӕнын суыдзӕн ӕнцондӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ балхӕдта ног системӕмӕ гӕсгӕ. Дыууӕ фыццаг ӕмӕ иу та дыккаг бынат Ирыстоны сывӕллӕтты футболон лигӕйӕ. Нӕ республикӕйы спортсментӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты Дзӕуджыхъӕуӕй. Знауыры районы Уӕллаг Дуаны хъӕуы абон кадджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕн мемориал. Уый арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон проект Мах иумӕ фӕлахиз стӕм-ы фӕлгӕтты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Знауыры районы чысыл райдзаст хъӕу Уӕллаг Дуаны цӕрджытӕ хорз зонынц фашизмыл фӕуӕлахизы хъуыддаджы сӕ хъӕуккӕгтӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый. Сты азӕй фылдӕры размӕ ардыгӕй фронтмӕ ацыдысты фӕсивӕд сӕ дадатӕ. Ацыдысты сӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Афтӕ рауад, ӕмӕ ацы хъӕуӕн никуы уыд ахӕм мемориалон бынат, кӕдӕм хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбацыдаиккой ӕмӕ скад кодтаиккой хӕсты чи архайдта, уыдонӕн. Абон ам ӕрцыд рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырты номыл байгом мемориал. Цыртдзӕвӕн арӕзт ӕрцыд масштабон проект «Мы победили вместе»-йы фӕлгӕтты. Ацы чысыл хъӕуӕн мемориал байгом кӕнын ӕрмӕст официалон мадзал нӕ, фӕлӕ ӕцӕг бӕрӕгбон, кӕцы иу кӕны цалдӕр фӕлтӕры. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ цыртдзӕвӕны арӕзтады фӕдыл инициативӕ кӕй бахастой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уыдон бахатыдысты республикӕйы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй сӕ фыдӕлты ном сӕнусон кӕной ӕмӕ уыдон сӕхи рады балӕууыдысты цӕрджыты хъуыдыйы фарс. Республикӕйы президент Гаглойты Аланы номӕй раныхас кодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг проекты фӕрцы Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕмӕ реставраци ӕрцыдысты дӕсгай цыртдзӕвӕнтӕ, мемориалон комплекстӕ, гом ӕрцыдысты ӕфсӕддон кады музейтӕ. Я очень хорошо помню, что этот памятник мы занесли в самом конце. Таймураз Валерьевич позвонил, попросил, да, у нас нету памятника, который нужно реставрировать, а по программе мы делали именно реставрацию памятников. Но в виде исключения несколько памятников по республике мы сделали с нуля, то есть сделали заново. Я еще раз хочу огромное спасибо сказать тем людям, которые работали над этим памятником, которые его делали с нуля. И действительно, это не просто памятник, это память. Память, которая останется в сердцах наших и в сердцах тех людей, которые здесь живут. И самое главное, в сердцах молодого поколения. Они просто будут приходить, читать про своих дедов, прадедов и возлагать цветы, помнить их в эти судьбоносные праздничные дни, 9 мая и другие дни. Бынӕттон цӕрджытимӕ иумӕ мемориалы байгоммӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ дӕр. Уыдонӕн ацы хъӕу нӕ республикӕйы картӕйыл хуымӕтӕджы бынат нӕу, фӕлӕ абон дӕр сӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ кӕм цӕрынц, ахӕм бынат. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз дӕр абон уыд йӕ райгуырӕн хъӕуы ацы нысаниуӕгджын бон. Из этого села ушло очень много добровольцев, половину из них не вернулось. Из 48 человек, которые ушли на фронт, 20 из них не вернулось. И мы, односельчане, вместе, думая, как же все-таки отдать должное, и чтобы память поколений продолжалась дальше, решили возвести этот комплекс для будущего поколения, чтобы они помнили, потому что историческая память говорит нам о том, что мы должны помнить вехи прошлого. Ацы хъӕуӕй рацӕугӕ у Тыбылты Леонид, республикӕйы раздӕры президент ӕмӕ Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Советон Цӕдисы сгуыхтдзинадӕн кад кӕнын махӕн у нӕ комкоммӕ хӕс ӕмӕ проект «Мы победили вместе» та ацы хъуыддагӕн у ахъаз фӕрӕз. Мы от имени нашего села, от жителей нашего села хотим поблагодарить всех тех, которые поработали над тем, чтобы вот в центре нашего небольшого села был такой мемориальный комплекс. И, конечно, слова благодарности мы должны адресовать высшему руководству Российской Федерации, которое приняло решение проявить вот то отношение, которое должно быть ко всем тем, которые были участниками Великой Отечественной войны. 1945 азы иумиаг уӕлахиз у ӕнӕфӕцудгӕ Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы хсӕн фидары Цӕдисы бындур. Историон рӕстдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕмардӕвӕг ӕфсӕддонты нӕмттӕн аргъ кӕнын у табуйаг хӕс. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр. Это совершенно потрясающее село, очень уютное, милое. И теперь вот здесь будет стоять такой мощный обелиск. Особенно отрадно то, что он не просто отреставрирован, а именно воссоздан с нуля, благодаря инициативе его жителей. И очень вот когда открыли занавес, я увидел вот эти плиты, вы знаете, у меня даже ёкнуло сердце, насколько приятно было увидеть фамилии всех тех, кто когда-то ушел на фронт и кто оттуда не вернулся. Вы знаете, огромное спасибо всем жителям, которые сохранили эти имена. Южная Осетия – то место, где память о своих предках, о героях – это не пустые слова. Я бы выразил глубокую благодарность как раз осетинам юга, которые очень хорошо знают, понимают и ценят нашу общую историю. Ӕппӕтуӕрӕсеон проекты фӕлгӕтты республикӕйы среставраци кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕн нывонд 66 мемориалон бынаты, уыдонӕй 37 цыртдзӕвӕны ӕмӕ донфарас скъолайы мысӕн экспозици. Проект ӕххӕссы Цхинвал ӕмӕ республикӕйы цыппар районыл, Дзау, Ленингор, Цхинвал ӕмӕ Знауыр. Тыбылты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, проект Мы победили вместе ӕнтыстджынӕй кӕронмӕ бахӕццӕ. Все помним, как в прошлом году были выделены средства по миллиону рублей школам и селам Южной Осетии на реставрацию памятников и открытие школьных музеев. С этого времени вот прошел год, и вы знаете, было очень много работы. Мы начали с того, что мы, значит, сделали, внесли изменения в законодательство, сделали внебюджетные счета и районным администрациям, городской администрации. И, конечно же, было очень много проблем. Но вместе с тем я очень горд тем, что у нас получилось сегодня реализовать весь проект полностью. Он на 100% реализован. И вы знаете, конечно, берет гордость за нашу республику. Конечно, это делали жители села, которые жили, значит, коллективы школ. И очень даже наши друзья, которые с нами работали, это фонд «Память поколений», и они с большой благодарностью тоже отнеслись, потому что все работы, они выполнены качественно. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ арӕзтадон реставрацион куыстыты рӕстӕджы уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрмӕджы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ног цыртдзӕвӕн дӕр арӕзт у бынӕттон дуры кусгӕнӕн завод Импульс-А-йы рауадзгӕ ӕрмӕджытӕй. Куыстуат гаранти дӕтты йӕ фидардзинадӕн. Проект Фӕуӕлахиз стӕм иумӕ-йы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы ахӕм гыццыл дӕрддзӕф хъӕуты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты мысынад цӕрдзӕн ӕнустӕм. Ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, Хуссар Ирыстон активон хайад кӕй иста фашизмы ныхмӕ тохы ӕмӕ мингай адӕм сӕ цӕрдтӕ кӕй радтой сабырад, рӕстдзинад ӕмӕ райгуырӕн зӕххыл ӕдасӕй цӕрыны тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ног механизммӕ гӕсгӕ балхӕдта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон препараттӕ. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты рынчынтӕн схос кӕныны хъуыддаджы ахсджиаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм хостӕ асламдӕр аргъӕй балхӕнынӕн. Ног къуырийӕ рынчынтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад балхӕдта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты партийы уагдоны цы ног методикӕтӕ ӕрбиноныг кодтой, уыдонӕй пайда кӕнгӕ. Ацы мадзӕлттӕ министрадӕн фадат радтой вазыгджын нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм препараттӕ балхӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ сэкономи кӕнын. Хӕрдзтӕ зынгӕ фӕкъаддӕр сты ӕргътӕм карз хъусдард здӕхт кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн. При анализе мы обнаружили экономию в размере 26%. Если говорить по цифрам, то, допустим, на препараты ЖНВЛП на закупку 12 миллионов мы сэкономили 2 миллиона 425 тысяч рублей. Кӕд ӕмӕ раздӕр министрад хосыл хӕрдтӕ чи ауӕй кӕны, уыйыл цы аргъ ӕвӕрдта, уымӕ гӕсгӕ кӕцытӕ-иу ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад равзӕрста ӕппӕты хуыздӕр, уӕд ныр та министрад бӕрӕг кӕны алы хосыл дӕр йӕ максималон аргъ. Мы берем цену на препарат ЖНВЛП из государственного реестра и прибавляем к нему оптовую надбавку, которая допустима в Южной Осетии. Мы получаем ту цену, по которой мы можем закупить. И именно с этой ценой мы отправляем нашу заявку поставщикам, и они уже присылают, именно те, кто укладываются в эти цены, присылают свои заявки нам, и мы определяем. Хостӕ ног механизммӕ гӕсгӕ ӕлхӕныны мадзал республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ Зассеты Майайы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ реализацийӕн зынгӕ ӕххуыс бакодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Здесь я не могу не поблагодарить коллег. В разработке нормативно-правовой документации, в частности положения, нам помог Центральный научно-исследовательский институт организации и информатизации здравоохранения во главе с Ольгой Кобяковой, а также непосредственно в расчете цен нам оказали содействие наши коллеги из ГУП «Осфармедтех» во главе с Маратом Зауровичем Баскаевым. Поскольку мы этот путь проходим впервые, то такая поддержка, помощь и методическая в том числе была для нас очень важна. Уымӕй дарддӕр ма Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад тагъд рӕстӕджы скусын кӕндзӕн республикӕйы фыццаг сӕрмагонд платформӕ паддзахадон хӕрдзтӕй ӕлхӕд цы медицинон препараттӕ цӕуой, уыдонмӕ стырдӕр хъусдард аздахыны нысанӕн. В комиссию по госзакупкам были приглашены руководство РММЦ. Я считаю, что это важно, потому что непосредственно лекарства и для обеспечения стационара и расходников получают они и имеют право наблюдать весь процесс. Не только на моменте заявки, но в том числе и когда определяют поставщика, когда происходят какие-то замены. Нам важно знать и учитывать их мнение. Ноггонд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕлхӕд хосты фыццаг партитӕ хъуамӕ ӕрцӕуой республикӕмӕ ног къуырийы райдайӕны. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Масштабон рейдтӕ уагъд цӕуынц республикӕйы фӕндӕгтыл ӕхсӕнадон хъахъхъӕнынады милици ӕмӕ криминалон милицийы дӕлхӕйтты ӕмархайдӕй. Рейдтӕ здӕхт сты ӕхсӕнадон уагӕвӕрд фӕфидардӕр кӕнын, фӕндагон змӕлды фӕткхалӕн цаутӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ма руадзынмӕ. Рейдтӕ уагъд цӕуынц мидхъуыддӕгты министры бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ адарддӕр уыдзысты мӕйы кӕронмӕ. Уыдон уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. За 2 дня в ходе рейдовых мероприятий было выявлено 64 нарушений правил дорожного движения. Инспекторы дорожно-патрульной службы зафиксировали такие нарушения, как управление транспортным средством без соответствующих документов, без государственных регистрационных знаков, с заведомо подложными государственными регистрационными знаками, выезд на полосу встречного движения, вождение автомобиля в нетрезвом состоянии, проезд на запрещенный сигнал светофора. Хуссар Ирыстоны национ экспортон платформӕ ӕмӕ фонд Росконгресс бафыстой бадзырд инвестицион, финансон, экспортӕн, импортӕн, туризм ӕмӕ культурӕйы фадгуыты ӕмгуыстады фӕдыл. Документ бафыст ӕрцыд Санкт-Петербурджы дунеон экономикон форумы фӕзуаты. Сӕ къухтӕ йыл бафыстой национ экспортон платформӕйы сӕргълӕууӕг Таймураз Гогинов ӕмӕ фонд Росконгрессы директор Александр Стуглев. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕрыздӕхт Уӕрӕсейы масштабон гастролтӕй. Нӕ артисттӕ ирон культурӕйы хъӕздыгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад равдыстой Уӕрӕсейы авд горӕты аивадуарзджытӕн. Гастролон туры фӕдыл абон журналисттӕн радзырдтой информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты. Брифингӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд брифинг Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблы егъау гастролон туры хатдзӕгты фӕдыл «По золотому кольцу России» ахӕм номимӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей, директор Санахъоты Вадим ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан радзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Уыдон азылдысты ӕмӕ сӕ архайдӕй сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой авд уӕрӕсейаг горӕты цӕрджытӕн. Алчидӕр йӕхи бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыста. Зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы ахӕм авд концерт тур фӕд-фӕдыл куы сӕвӕргӕ, фӕлӕ сыл иу дӕр фӕтыхстӕм тыхджынӕй ма нӕ концерттӕ иу дӕр рауадысты рӕсугъд. Тынг бирӕ фӕдисыстӕм мах дӕр кӕмӕндӕрты чи сӕ сӕ дӕр калдысты. Ма ахӕм ӕмзагъд кӕнӕй чи дӕм кӕсы кӕсытӕй, уӕд махӕн дӕр нӕ тыхтӕ фӕфылдӕр кӕнын байдайынц, ма нӕ хъару, нӕ къухтӕ бафтын байдайы. Ма концерт концертӕй фӕстӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тур по Золотому кольцу баззайдзӕнис Симды историйы очередное достижение. Это более 6 тысяч человек по Золотому кольцу России базонгӕ сты ирон культурӕимӕ, ирон кафтимӕ, ирон зардимӕ, ирон музыкӕимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ Ансамблӕн нӕ бӕстӕйӕн дӕр у тынг тынг важный хабар, тынг опыт райсты алчидӕр. Нӕхӕдӕг дӕр базонгӕ стӕм уырысы культурӕимӕ, нӕ артисттӕ. Гастрольты ацыдысты ӕнтыстджынӕй, стыр цымыдис сывзӕрын кодтой Уӕрӕсейы сценӕмӕкӕсджытӕм. Артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ-иу сын уӕлдай ӕхсызгон уыд, сӕ концерттӕм-иу кӕй ӕрбацыдысты, цы горӕтты-иу уыдысты, уымы цӕрӕг ирӕттӕ. Уыдон артисттӕн лӕвӕрдтой уӕлдай тых ӕмӕ сӕ ноджы разӕнгард кодтой сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр равдисынмӕ, уӕлдайдӕр та-иу сӕ къухы ирон тырысатӕ куы уыд, уӕд. Ивановӕй нӕ сывзӕрчат кодтой тынг дзӕбӕх ирон нӕ ирон ӕфсымӕртӕ, хотӕ. Стӕй ма уыдис афтӕ дӕр ӕндӕр горӕтты мӕн афтӕ концерт сӕвы, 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 стӕй кӕмдӕр ирон тырыса чидӕр систа. Мӕ иу бынтон лӕгзӕрдӕ барухс кодта. Кӕмдӕр афтӕ не нхъӕлмӕ кӕсыс. Мӕ кӕмдӕр чидӕр дӕ кофт, дӕ зонхсӕ, мӕ чидӕр ирон тырыса схӕстис кӕмдӕр зол. Уый дӕр уыди тынг ӕхсызгон ӕрбасыдысты ӕмӕ зуигъӕл лӕудтӕ махӕн гыццыл горӕтты ирон лӕг саразы дӕр махӕн дӕр хуызон адӕм стӕм. Дӕр басыдысты нӕм бирӕтӕ стыр бузнӕгтӕ нӕ фӕкодтой. Нӕ зӕгъджынӕн ма Юрьевич Петрейнӕ ӕрбасти, фӕлӕ мӕнӕ Ивановойнӕн бирӕ ирӕттӕ ӕрбасти, фӕлӕ иннӕ горӕтты дыууӕ, иунӕгӕй дӕр нӕм иу лӕппу ӕрбасыдис. Мӕныл тынг фӕцин кодта, мӕнӕн форфатӕ кодта. Ансамблы минӕвӕрттӕ радзырдтой, алы горӕты дӕр организацион фарст кӕй уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сидтӕ сӕхимӕ тынг хъуамӕ айстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи ирон диаспора дӕр нӕ встречать кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй бӕгӕныйӕ. Фӕнды нӕ стыр бузныг зӕгъӕм, афтӕ кӕй нӕ ӕрхъуыды кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, коллективӕн у тынг ӕхсызгон бӕззинад, афтӕ ирӕттӕ кӕрӕдзимӕ кӕй кӕсынц ӕви тынг зӕрдиагӕй нӕ уырыссаг публикӕ, уырыссаг адӕм айстой сӕхимӕ. Артисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм балцытӕ ахъаз сты Уӕрӕсеимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн. Кӕронбӕттӕны Санахъоты Вадим радзырдта, ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ та цӕмӕй барухс кӕнынмӕ хъавынц, уыдон фӕдыл. Ошамайнаны запланированный мӕнӕ нӕхи республикаг концерттӕ равдисӕн Евдженис он мӕнӕ нӕхи сольный концертон театры кӕсы равдисджыстӕм мӕйы фӕуды ӕмӕ план ма кӕнӕм, цӕмӕй нӕ концерттӕ дӕр равдисӕм нӕ районты. Министерство культурӕимӕ сӕ сбӕрӕг кӕнджыстӕм дататӕ ӕмӕ же куы сбӕрӕг уӕд сӕ схой кӕнджыстӕм интернетты дӕр, соцсетты ма сӕ сараздзыстӕм ближайший рӕстӕг. Стӕй дарддӕр коллектив уже хъавы отпускмӕ ӕхсӕн отпускӕ фӕстӕ куы райсӕм фӕстӕ уже нӕ плӕнттӕ опять-таки Мигултимӕ сбӕрӕг кӕнджыстӕм фӕрӕзтӕ нын уже нудынмӕ кӕсгӕ ӕмӕ уже бӕрӕг уыдзӕнис отпускы фӕстӕмӕ. Иудзырдӕй Уӕрӕсейы авд горӕты дӕр нӕ ансамблы минӕвӕрттӕ ныууагътой ирон культурӕйы ирд ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ фӕд. Джиоты Оксана Коцты Аида, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы студенттӕн сӕрдыгон практикӕ у сӕрмагонд рӕстӕг. Уӕд рахизынц ахуырадон бӕстыхай ӕмӕ ӕддейӕ фӕныв кӕнынц. Ӕрдзон рухс куыд ӕрхауы, боны алы рӕстӕджы хуызтӕ куыд ивынц, уый ацы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕнынц ӕрыгон нывгӕнджытӕ сӕ сӕрдыгон практикӕйы рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Азафонтӕй сывӕллӕттӕн сӕ иуыл уарзондӕр у сӕрд. Сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ цымыдисонӕй фервитынц. Паддзахадон аивӕдты лицейы ныв кӕныны хайады ахуыргӕнинӕгтӕн та сӕрд фадат дӕтты пленэрмӕ ацӕуынӕн, нал фӕмблай рӕсугъддзинад гӕххӕттыл кӕнӕ пълатнойыл равдисынӕн. Сӕрдыгон практикӕ райдайы ахуыры азы фӕуды хӕдфӕстӕ. Аивӕдты лицейы ныв кӕныны хайады сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Альбинӕ нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сӕрдыгон практикӕ хаст у ахуырадон программӕмӕ ӕмӕ уагъд цӕуы лицейы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Со 2 числа мы начали выходить на пленер. Заранее детей мы предупреждаем. Каждый год они приобретают себе планшеты, ну, карандаши, этюдники, чтобы уже на пленер выходить. Здесь очень много детей. Сейчас пятого класса у нас это младшая студия считается. И вот первый год, когда вот несколько дней уже они выходят, и с такими эмоциями они все это воспринимают, с таким интересом. Летняя практика очень многое дает для детей. Почему? Потому что сидеть в студии – это одно, и рисовать одно и то же, постановочный там рисунок или натюрморт или композицию. А здесь, естественно, каждый художник учится у природы. Ӕрдзы хъӕбысы ныв кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕн кӕны скъолайы агъуысты ныв кӕнынӕй, цыран рухсытӕн ис сывӕрӕн ӕмӕ ивӕн. Пленэр та фадат дӕтты ӕрдзон рухсмӕ кусын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый та ивы ӕмӕ ӕрыгон нывгӕнджытӕн фадат дӕтты раиртасын, боны рухс аууон ӕмӕ ӕмткӕй йӕ алфӕмблай куыд ивы, уый, ӕмӕ сӕ куыстытӕ равдисын. Аивӕдты лицейы ныв кӕнын ахуыргӕнӕг Кокойты Мария банысан кодта, ӕрдзы хъӕбысы ныв кӕнын ахуыргӕнинӕгтӕн ӕвӕрццагӕй кӕй ӕндавы сӕ хъуыдыкӕнынадыл ӕмӕ сын арфдӕр кӕнынц сӕ дӕсныйад. Куыд ӕй зонон, афтӕ ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр тынг иваг у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ рӕстӕг у цъус, сӕ ныв кӕныны рӕстӕг у цъус, уый тыххӕй ма ӕрдзы ивӕнзинӕдтӕ равдисын тыхджын зын у. Мӕ чыбыр рӕстӕгмӕ сӕ ныв хъуамӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзады онг бакӕной. Мӕ сын уый тынг пайда у. Махӕн та, куыд ахуыргӕнджытӕн, афтӕ тынг ӕхсызгон у, ахӕм хорз рӕстӕг иумӕ кӕй арвитӕм, сывӕллӕттӕн ӕхсон рӕстӕг у. Сывӕллӕттӕ пленэры ныв кӕныныл ахуыр кӕнынц Пионерты парчы ӕмӕ горӕты цады былгӕрон. Уыдон аразынц эскизтӕ, сӕ нывты ӕвдисынц хӕхтӕ, пейзажтӕ ӕмӕ ӕрдзон предметтӕ. Пленэртӕ ахуырдзаутӕн ӕдзухдӕр вӕййынц цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Летняя практика эринестем фыццаг класс, уидхемӕстӕм пятый класс. Нырма цъус афтӕ кусӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕз кусдзынӕн ӕмӕ кусдзынӕн. Уидхемӕ тынг рӕсугъд вӕййы. Ахуыргӕнӕг дӕр нын дзы тынг бирӕ дзуры, цы ныв кӕнын. Ӕмӕ тынг рӕсугъд у. Мӕ зӕрдӕмӕ сауӕдтӕ кусын уый тыххӕй ӕмӕ тынг рӕсугъд вӕййы. Хур куы кӕсы, уӕд хъарм вӕййы мӕ сыгъдӕг уӕлдӕф. Ахуыргӕнинӕгты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕрдыгон практикӕйы хайад фыццаг хатт нӕ исынц. Уыдон цӕуынц ӕнӕзивӕгӕй, уымӕн ӕмӕ сӕм сатӕг уӕлдӕфмӕ ныв кӕнын ӕвзарын кӕны стыр цымыдис. Нырма чысылӕй ме фсымӕримӕ сдӕн летний практикӕмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Мӕхицӕн загътон, куы бацӕуон рисованиемӕ, уӕд алыхатт дӕр сӕуджӕн практикӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сӕрдыгон ахуыртӕ ӕрдзы хъӕбысы сывӕллӕттӕ фадат дӕттынц ӕрмӕст сӕ алыварс ӕрдзы равдисынӕн нӕ, фӕлӕ ма се мбӕлттимӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг арвитынӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕ фондз футболон командӕйы хайад райстой Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕг сывӕллӕтты футболон лигӕйы турниры ӕмӕ сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Уыдонӕй дыууӕ командӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Афтӕ ма ӕрыгон футболисттӕй цалдӕрӕй райстой сӕрмагонд призтӕ. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья репортаж. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ бахӕццӕ сывӕллӕтты футболон лигӕйы турнир, кӕцы ӕрӕмбырд кодта фӕндзай командӕйӕ фылдӕр алы кары категориты. Стыр конкуренцимӕ уӕлдӕр бынӕттӕ райсыны фӕдыл карз тох Хуссар Ирыстонӕй дзы архайдта фондз командӕйы. Ӕвзонг футболисттӕ равдыстой командон удварн ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ӕцӕг чемпионты удыгъӕд равдыстой командӕ Барсалантӕ ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзаутӕ. Авд фембӕлдӕй командӕ рамбылдта ӕхсӕз ӕмӕ игъуыста фӕци ӕмдыхӕй. Сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой 2016 азы гуырд Фарны командӕйы хъазджытӕ дӕр. Иры командӕйы номӕй чи архайы, уыцы 2015 азы гуырд футболисттӕ рамбылдтой ӕвзист майдантӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы ӕнтыст уыд цӕттӕдзинад, дисциплинӕйы, зӕрдиаг куысты, стӕй тренеры тактикон амындтытӕ компетентонӕй ӕххӕст кӕныны фӕстиуӕг. Ерыстӕ ссыдысты Зӕджыхъӕуы ДФЛ хуыйны Детская футбольная лига Осетии Юность чиис футбольная школа Аушеполи. Ащи аз фыццаг ахызтысты фалӕмӕ мӕ сӕхи тынг джах равдыстой. Дарддӕр ма хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй 12, 13, 14 числойы чиис турнир футбольный академи Алания Сӕудженис мӕ уырдӕм дӕр хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй уырдӕм дӕр ӕрсӕм. Бузныджыты ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын председатель спорта Ӕнгӕлситы Сосланӕн, кӕй фӕкӕсын Бойдонч нӕ фарсмӕ кӕрболӕн Бойдончайы тыххӕй. Кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты канд пьедесталмӕ чи схызт, уыцы командӕтӕн нӕ, фӕлӕ ма турниры хуыздӕр хъазджыты хицӕн категоритӕн дӕр. Ӕз сӕм футболмӕ дыууӕ азы ӕмӕ тынг уарзын. Мӕхи хорз равдыстон ӕмӕ мӕ ӕви тыххӕй радтой майданмӕ кубок. Кӕд у чи игрок. Мӕхи тынг дзӕбӕх цӕттӕ кӕнджӕн ӕмӕ фылдӕр-фылдӕр медӕлттӕ ӕмбулон. Мӕ любимый игрок у Килиан Мбаппе ӕмӕ ӕз куы сыстыр уон, мӕ фӕнды куыд у хуызӕн уон. Ӕрыгон футболисттӕ нырма ацы спорты фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕвдисынц удыхъӕд ӕмӕ фӕндфидардзинад. Уыдонӕй бирӕтӕн ацы хӕрзиуджытӕ уыдысты сӕ фыццаг серьезон ӕнтыстытӕ ӕмӕ фылдӕр кусынмӕ разӕнгардгӕнӕн. Фӕнимад кӕнӕм бынат центральный полузащитник. Сцӕттӕ кодтам ӕмӕ нын уыди тренировкӕтӕ алы бон дӕр. Тренерӕн мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, дзӕбӕх нӕ бацӕттӕ кодтам ӕмӕ уый фӕрцы райстам фыццаг бынат. Зынгӕ ӕнтыстытӕм нӕ кӕсгӕ, Цхинвалы футболы скъолайы ахуырдзаутӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц интенсивон тренировкӕтӕм, уымӕн ӕмӕ разӕй сты ног ерыстӕ ӕмӕ турниртӕ. Уыдон та сӕ кӕнынц ног ӕнтыстытӕм ӕмӕ уӕлахизтӕм. Хуриты Дарья Коцты, Аида Тадтаты Заринӕ, информацион рӕгъд абон. Ныр та базонгӕут фӕндзӕм июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Знауыры районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 16 градусы хъарм. Къуаисайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 15 градусы хъарм. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.